Ğarbiy memleketlerniñ mahsus hızmetleri Avropada vaziyetni stabilisizleştirgen Rusiye Baş istihbarat idaresiniñ agentler taqımını taptı. Bu aqta New York Times öz menbalarına atfı etip bildire. Olarnıñ malümatına köre, bu Rusiye taqımınıñ adı bölük 2955. Ğarbiy mahsus hızmetler agentler 10 yıldan ziyade çalışqanlarına inandıra. Bu Rusiyede agentleri Moldovada vaziyet stabilisizleştirilüvi, Çernogoriyada devrimge ıntıluv ve Solsberide Skripaller qorantasınıñ zeerlenilmesine alâqalı. Bunıñ ile rus agentleri da Birleşken Devletlerde de iş kördi. Bu 2016 senesi prezident saylavları arfesinde Hillari Klinton ştabı ve fırqası serverleriniñ bozuluvı.